Góðan daginn, bæjarfulltrúar, bæjarritari og aðrir embættismenn sem hér samankomin í sal á bæjarskrifstofu Fjarðabyggðar. Ég býð ykkur velkomin á 300. og 16. fund bæjarstjórnar Fjarðabyggðar og segja hann settan. Fundurinn er tekinn upp og streymt í beinni útsendingu á heimasíðu Fjarðabyggðar. Fundurinn hér í dag er fyrsti fundurinn eftir sumarfrí bæjarstjórnar og því ekki í hefðbundnu formi eins og bæjarfulltrúar þekkja. Þar sem fundargerðir bæjarráðs eru lagðar fram til kynningar og umræðu þar sem bæjarráð hefur afgreitt mál fullnaðar afgreiðslu í sumarleyfi bæjarstjórnar. Á næsta fundi bæjarstjórnar koma fundargerðir nefnda og bæjarráðs inn til afgreiðslu eins og venja er. Einnig vil ég taka fram í fundargerðum með liður þar sem bæjarfulltrúi hefur lýst yfir vanhæfi til að taka þátt í afgreiðslumál. Þessi liður hefur verið afgreiddur í bæjarráði þannig að bæjarfulltrúi þarf ekki að víkja úr sal hér í dag. Þar sem þeir eru búið að afgreiða málið eða þennan lið. Á dagskrá fundarins er eftirfarandi fundargerðir bæjarráðs til kynningar og umræðu. Það eru fundargerðir bæjarráðs nr. 716, 717, 718, 719, 720 og 721. Þær verða bornar upp saman til kynningar og umræðu, ef ekki veitir því andmælum. Tvö mál undir liðnum almenn mál, það er liður 7 verkefni brothættar byggðir á Stöðvarfirði og liður 8 almennir samgöngur í Fjarðabyggð. En þá göngum við dagskrá og fyrst á dagskrá eru þá fundargerðir bæjarráðs nr. 716, 717, 718, 719, 720 og 721 og þær eru bornar hér upp saman til kynningar og umræðu. Orðið er laust undir fundargerðum bæjarráðs. Enginn hefur beðið orðið og þar sem að við greiðum ekki atkvæði núna þá förum við í almenn mál og það er liður 7, verkefni brothættar byggðar á Stöðvarfirði. En umræða málefni Stöðvarfirði eru í tengslum við verkefni brothættar byggðir og ég mun mæla fyrir þessum lið. Byggðastofnun hefur fallist á að byggðar þróunarverkefni á Stöðvarfirði verði hrundið af stað í samstarfi sveitarfélagsins, íbúa og sambandssveitarfélaga á Austurlandi. Verkefnið er þekkt aðferðafræði og hefur verkefnaheitið brothættar byggðir sem er til eflingar samfélagsins og atvinnulífs. Sambærileg verkefni var unnið í Breiðdal og hefur það skilað góðum árangri og miklar líkur til að verkefni geri það sama á Stöðvarfirði. Markmið verkefnisins er að stöðva viðvarandi fólksfækkun í smærri byggðakjörnum og í sveitum landsins. Verkefnið felur í sér frumkvæði og framtak fyrirtækis, einstaklings, félagasamtaka eða annar aðila í viðkomandi byggðarlagi að auka virkni og getu íbúa til að hafa áhrif á þróun samfélags er eitt megininntak og verklag þess byggir á þessum stoðum. Á Stöðvarfirði eru innviðir sem þarfnast stuðnings og eru bundnar miklar vonir við verkefnið. Verkefnið nýtist þeim sem og þeim aðilum sem brenna fyrir eflingu samfélagsins og styrkingu þess. Og þá þarf að líta til tækifæra sem staðurinn býður upp á og þeirra sérstöðu sem hann hefur í samfélaginu í Fjarðabyggð. En orðið er laust verkefni brothættar byggðir. Bæjarstjóri biður orðið. Já, forseti og góða fundarmenn. Ég bara til að fylgja eftir orðum forseta samdi við þetta verkefni sem ég held að sé afar mikilvægt og við getum fagnað mjög að sé komið nú til framkvæmda. Eins og heflaust einhverju þekkja sem hér hafa verið í bæjarstjórn tíma þá sótti Fjarðabyggð á sínum tíma í maður 2014 þetta verkefni fyrir Stöðvarfjörð sem var þá í mjög þröngri stöðu og þurfti og við svona horfðum á að þarna gæti verið góð viðspyrna og einmitt ný svona nálgun á atvinnumál og fleira þar á svæðinu. Hlutu nú ekki náð fyrir augum úthlutunarstjórna þá eða sem sagt innan Byggðastofnunar en að sama skapi fékk þá Breiðdalur kom þá eingöngu í þetta verkefni sem eins og komið fram hef skilað mörguleyti mjög góðum árangri þar og alveg aðdánavert að sjá þann árangur sem þar var eftir, þeir sprota sem urðu til og svona kraftur sem var til í samfélaginu. Og ég held að við getum öll
öllum við hort til þess og með svona ákveðnar vonir í huga í þessu verkefni núna. Við áttum fundi með Byggðastofnun. Byggðastofnun náttúrulega aðili verkefnisins, heldur utan það, og ég ásamt atvinnu- og þróunarstjóra sátum fund núna í vikunni með Byggðastofnun svona til undirbúnings, svona hefja það. Eins og með þekkja þá þessum verkefni hringt úr vör með íbúaþingum í viðkomandi stað og við horfum til þess að slíkt íbúaþing muni fara fram í haust. Áður en til þess kemur þá þurfum við að fara í gegnum ýmsa þætti í undirbúningi sem við förum að vinna í núna og munum koma til umfjöllunar bæjarráðs og bæjarstjórnar eftir förum. Við þurfum að í verkefnastjórn þurfa að skipa aðila frá sveitarfélagi, frá íbúum einnig, koma aðilar í verkefnastjórnina líka úr Byggðastofnun og frá viðkomandi landshlutasamtökum og atvinnuþróunarfélögum eins og var, en það nú svo breytt í okkar umhverfi. Þetta við í sama umhaldi hjá okkur undir merkjum Austurbrúar, þannig að það myndi koma tilnefning. Það að þekkja menn vel til þessa máls því að bæði náttúrulega Breytal eins og áður sagði og síðan Borgarfjörður hafa farið í gegnum þessi verkefni, eða Borgarfjörður núna svona á, ekki segja, seinni stigum þess verkefnis. Þannig að við þurfum að svona ganga í þennan undirbúning, ganga í samkomulag. Þessu fylgir einnig verkefnastjóri sem að stórleiti fjármagnaður frá Byggðastofnun til 3 til 4 ára til að fylgja verkefninu eftir. Það svona líka hluti sem til að ganga frá samkomulagum og annað slíkt. Þannig að það svona, núna við erum komið ýmis verkefni núna sem við þurfum til undirbúnings og ætlum að ganga í þau hratt og örugglega þannig að við getum fara að hleypa verkefninu af stokkum. Ég held að þarna séu heilmikið tækifæri. Fyrir á Stöðvarfirði líka sprotar mjög öflugir sem við þekkjum eins og því sköpunarmiðstöðin sem ég held ég eftir að njóta góðs á þessu jafnframt, ekki síður og svona almennt yfir. Þannig að þetta verður gaman að fylgja þessu eftir, koma þessu á stað og sjá svo hvernig þetta fram í sækir, hvernig þetta þróast. Þannig að þannig ég held að við getum öll sannlega sagt að við getum tekið undir að, svo ég fann þegar að Byggðastofnun sendi svarbréf og tekið til umfjöllunar hjá okkur í sumar með þessu, í vor, að við getum verið mjög ánægð með að þetta sé að raungerast núna og verði komið núna vonandi á fullan kraft, svona verði sóttvarnar ástæður ekki erfiðar í haust, að til þess að koma íbúaþingi á því að það mjög mikilvægt að íbúaþing geti verið fram í raunheimum, ekki rafrænum heimum, í svona þegar mann hleypir þess að stokkunum til þess að svona keyra verkefni vel í gang. Það var ekki fleira fórst. Takk. Orðið laust. Lið 7, verkefni Brothættabyggðir á Stöðvarfirði. Það engin orðið og þá sá liður bara til umræðu svo kynningar, þannig að þá höldum við áfram dagskrá og förum í lið 8, almenningssamgöngur í Fjarðabyggð og ég mun mæla fyrir þessum lið. En almenningssamgöngur stór þáttur í nútíma samfélögum. Í Fjarðabyggð hafa ýmsar tilraunir verið gerðar við rekstur almenningssamgangna, en með breyttu viðhorfi fólks til umhverfismála, aukinni samvinnu á milli stofnana í byggðakjörnum sveitarfélagsins og kröfum íbúa gott skilvirkt kerfi til að geta sótt þjónustu á milli byggðakjarna hefur þungi þessa umræðu aukist. Nú hefur verið stigið stórt skref með hrinda af stað tilraunaverkefni til 16 mánaða og samþykkt hefur verið að taka tilboði frá Ísrael í verkið. Hefst akstur næstu mánaðamót eftir nýju leiðakerfi sem þéttir net almenningssamgangna innan Fjarðabyggðar. Fjarðabyggð hefur haldið úti frístundaakstri fyrir íþróttaæfingar, fyrst og fremst knattspyrnu sem og í skíða- og brettæfingar í Oddsskarði. Einnig haldið úti skólaakstur fyrir Verkmenntaskóla Austurlands frá Reyðarfirði til Neskaupstaðar. Þessi þjónusta að hluta rekin af SVF Aust sem sér utanumhald aksturinn og rekstur kerfisins sem hluti af leiðanetti félagsins allt Austurland, en færist nú alfarið yfir í hið nýja leiðakerfi Fjarðabyggðar. Mikið hagsmunamál fyrir íbúa að skipulag íþrótta- og frístundastarfs sé fellt sem best að leiðakerfinu þannig að almenningur geti nýtt sér
nýtt sér ferðirnar til þátttöku í því starfi sem víðar að finna innan Fjarðabyggðar. Leiðakerfi þar sem verið að hefja rekstur á hefur verið unnið í samráði við ráðgjafa og hagsmunaaðila í Fjarðabyggð. Mat var lagt á kostnað við hvern möguleika fyrir sig, auk þess sem horft var til samþættingar við núverandi leiðakerfi. Mikilvægt að góð þjónusta eða fá góða reynslu fáist á þetta kerfi á tilraunatímabilinu og umhald og skipulag þjónustu þess sér sem með bestum hætti. Bæjarráð fól bæjarstjóra að ganga til samningaviðræðna til að leysa samgöngur á leggnum Breiðdalstöðvar fyrir Fáskrúðsfjörður og mun bæjarstjóri leggja fram tillögu vegna þess hér á eftir. Eins og að framangreinir þá er hér stigið stórt skref í að tengja sama byggðir okkar sveitarfélags sem eiga að geta nýst íbúum í leik og starfi. Það því afar mikilvægt að íbúar, fyrirtæki, stofnanir og félagasamtök séu vel upplýst þá möguleika sem að felast í þessu til að efla lífsgæði íbúa og draga úr losun gróðurhúsalofttegunda og efla samfélagið. En orðið er laust almenningssamgöngur í Fjarðabyggð og bæjarstjóri hefur málið. Forseti og góðir bæjarfulltrúar, eins og framkom máli forseta, þá var á fundi bæjarráðs nú á mánudaginn tekið til umfjöllunar opnun tilboða í þetta tilraunaverkefni okkar til næstu 16 mánaða sem alveg gríðarlega mikilvægt, eins og ég hef komið fram, sem felst í því að koma hér á samfelldu, þéttu neti almenningssamgangna í Fjarðabyggð, byggja á því, ná úr því núna þessum 16 mánuðum reynslu til þess að sjá hvernig notendur bregðast í kerfinu, hvort að það svari öllum þeim þörfum. Þetta allt saman það sem við þurfum að vinna með og mjög mikilvægt og lykillinn í þessu meðal annars að fá notkunnuna út úr þessu og það mjög mikil áhersla lögð þá í samningum við IS Travel sem okkur samt bæjarráð sagði að ganga til samninga við á grundvelli þessa verktilboðs og var lægri aðilinn í leiðina Norðfjörður, Fáskrúðsfjörður eða leið 1 eins og hún kallast. Þetta var boðið í 2 leiðum þar sem fyrirtæki gátu hvort sem boðið í báðaleggi eða annan. Á því byggir náttúrulega mjög mikið að það sé þétt og góð samvinna við við þann aðila sem mun aka leiðina. Ekki síður að, eins og áður sagði, hér komi tölfræðin, henni sé skilað með reglubundum hætti en við getum metið ferðirnar hvort að þurfa að koma til einhvers konar breytingar á kerfunum þannig að það svari því að undir þessu liggur mjög mikið hjá okkur í okkar umhverfi. Við viljum efla hér möguleika barna og ungmenna til íþrótta og tómstundastarfs sem með þessu okkar möguleika hér á milli hverfa upp á vinnusókn, upp á sáttna þjónustu, menningu, skóla og fleira eins og framhaldsskólans. Þannig að auðvitað höfum við verið má segja frá 1999 minni mig, þá eru fyrstu vísar í elstu Fjarðabyggð að almenningssamgöngukerfi sem fólst því að var ekið hér með reglubundum hætti. Þá var náttúrulega Fjarðabyggð, Norðfjörður, Eskifjörður, Reyðarfjörður. Síðan hefur þetta farið, við getum sagt að það búið að fara í ýmsar útfærslur. Kannski getum við sagt eftir á okkur það kannski skorstundum að svona ákveðið úthald til þess að komast á festu í kerfinu þannig að fólk geti gengið í vísu. Kerfið okkar núna upp á síðkastið hefur þetta eins og áður kom fram hjá forseta verið í formi þessa íþrótta- og æskulýðs eða íþróttaaksturs, tómstundaaksturs og svo framhaldsskólasóknar af hlutasvæðisins, ekið hérna frá Fáskrúðsfirði og þá núna en náttúrulega lengst bara frá Reyðarfirði út á Norðfjörð og tilbaka aftur. En núna þetta ríður mjög á að allir aðilar sem sjá kosti sem stilli sinni svona, ekki að segja, stilli sig af í kringum leiðakerfið. Leiðakerfið verður bara kynnt núna á næstu dögum. Það var í útboðinu sett upp. Það er svona verið að fílsera það núna út frá og það mun reyna mjög á það að allir aðilar, við höfum rætt við íþróttafélög núna í vor og sumar, rætt við verkmenntaskólann og fleiri hagalýsu að menn væru tilbúin í þetta verkefni með okkur og stiltu sig af út frá leiðakerfinu og í það var mjög vel tekið og nú það bara okkar að fylgja því eftir og allir séu meðvitaðir það.
Á fundi bæjarráðs á mánudaginn eins og kom fram þá var tekin fyrir tilboð, það bárust 2 tilboð í áðurnefndan legg og samþykkt að taka tilboð IS Travel í þann legg. Samningurinn það var undirritaður í gær hér og jafnframt var mér falið að í samtali við embættismenn hér að fara í viðræður leið 2, Breiðdalur, Fáskrúðsfjörður Breiðdalur, því að svona það tilboð eins og við lásum á því tilboði væri of hátt eins og það var framsett. Við umræður í gær, við hófum náttúrulega þegar sem IS Travel var eina aðili sem bauði þann legg, það er viðræður líka og það er svona, hér er komið minnisblað undir hjá bæjarfulltrúum frá fjármálastjóra endurskoðun niðurstöðu verðlagsspyrjusspurnarinnar almenningssamgöngur að eftir viðræði við bjóðanda þá var rétt að sé að túlka nú tilboðið þannig að hann bauð annars vegar í pöntun og þjónusturekstur og hins vegar í fulla akstursþjónustu en við höfum að því að við erum að viða okkur gögnum, við erum að átta okkur á umfangi kerfisins, þá er það mikilvægt og við erum okkur vont að kannski hvað helst hér á suðurleggnum að við ætlum að fara á stað með pöntunar fyrirkomulagi til þess að við séum ekki út frá loftslags- og umhverfismálum aka með tóma bíla að þar sem okkur vantar meira það sé pöntunarþjónustu kerfi en engu á síður útgefið að það eru 6 leikir á dag sem eru eknir og í því en það sé þá með að fólk leggi fram pöntun að það verði sé að nýta sér ferðir, þá verða þær eknar. Þetta er bara gert til þess að við sé skynsamleg nálgun á málið og síðan með einmitt á þeim grundvelli getum við þróa kerfið áfram að þessum 16 mánuðum liðnum og í það. Þannig að þarna þegar skrifa tillaga mín að við munum ganga til samninga við IS Travel á grundvelli þess eða á 15,6 milljónum á árs grundvelli í þessu kerfi og það sé innan þess marka sem við horfum til í kostnaðargreiningu okkar og sé hagkvæmt að taka því tilboði. Við leggjum töluvert undir í því að kerfið hefji störf 1. september og þá sé frágengið allt í kringu það því óska eftir því við bæjarstjórn að svo til að mér verið falið að undirrita samningu í IS Travel þennan legg einnig á grundvelli þessa verðfyrirspurnar og þessa tilboð sem það barst. Hún verið hér lögð fyrir og bæjarstjórn samþykki slíkt. Þá, svo áður komið fram verður stígenda mjög stórt skref í því að við kannski allavega fyrsta sinn frá því við sameinuðumst síðar í sameiningu Fjarðabyggðar árið 2006 eða sameiningu 2 og síðan náttúrulega sameiningu 2018 að við setjum upp heildstætt kerfi sem þjónusti sveitarfélagið að þessu leyti í landsamgöngum og við þurfum líka að horfa til þess að náttúrulega við erum með líka lið í almenningssamgöngum til Mjóafjarðar yfir náttúrulega lungan af árinu sem er í formi ferjunar frá Norðfirði yfir til Mjóafjarðar og það er náttúrulega einn liður í þessu því að þar get ekki enn hið minnsta, skulum við segja, verið landsamgöngur en það verður, ég veit að bæjarstjórn myndi bregðast snöggt við að setja þær á ef væri möguleiki til þess að vera með slíkar en það er náttúrulega sá hluti okkar samfélagsins þjónustaðar yfir vetrartíma með þeim hætti. En þarna er það komið samræmt kerfi á milli hinna staðana eða hinna hverfana í Fjarðabyggð sem myndi gera það verkum að hér verði aukist möguleikar á að sækja þjónustu, menningu, afþreyingu, íþróttir, atvinnu með föstum hætti og verði til þess að við þróum okkur í þessu og verði vonandi þessi lok næsta árs að þá bæjarstjórn sem þá situr muni geta þá farið í lengri útfærslu á kerfum til fleiri ára byggð á grunni niðurstöðu þessa tilraunaverkefnis. Það var ekki fleira því þannig að þá legg ég fram þessa tillögu og við erum falið að ganga til undirritunar samninga við IS Travel. Orðið er laust undir þessum lið. Það er engin beðið orðið og þá mun ég bera fram upp tillögu bæjarstjóra að honum sé falið undir þetta samninga akstur almenningssamgangna Breiðdalur fyrir Fáskrúðsfjörður og þeir sem það samþykkja vinsælt skeiðmerki. Það er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Þá er dagskrá fundarins tæmd og það verður boðið næsta bæjarstjórnarfundar
samkvæmt fundar áætlun þann 2. september með dagskrá og ég þakka fyrir fundarsetuna og segi hérna fundi slitið.